So have we decided? Is a tomato a fruit or a vegetable? For the final time, it's a vegetable. You're a fruit. Right, let's go. Hands up! Hands up here, there! Leave it! Just leave it! Cad é rud é go? Tá. Tá sé gnoitheach. Tá. Tá sé i lár croí. Croí seachtain amach. Tú fhéin is a friggin seacláid. An miste leat? Oh no, ní miste. Tá cruinniú ar siúl anseo. Agus tá mise ar tí bheith caite amach as mo flat muna n-íocann seisean mo phá. Bhuel ní anois an t-am. Dia ár sábháil. Bhfuil sí? Tá. Cuir thusa fios air. Fanfaidh mise leis. Dtig liom focal a bheith agam leat. Amharc air. Ar éigean atá corp Niall bocht fuar. Tá 'fhios agat cad a deirtear, the early bird. Scoth na bhfear a bhí ann. Sea. D'fhoghlaim mé gach rud uaidh. Ar fhoghlaim? Bhfuil tusa ag obair sa ghnó céanna? Tá. The Guardian. Ballymena Guardian. Guardian Guardian. London. Dáiríre? Tá mise sa ghnó céanna. Diarmuid? Ah, a leanbh. Ní mise do leanbh. Éist, tá brón orm go bhfuair sé bás, ach tá mise mé féin ag fáil bháis den ocras. Níor íocadh mé le mí. Bí cúramach, in ainm Dé. Ná bac, a leanbh. Sin Niall agat. Eagarthóir den scoth ach bhí sé trína chéile. Seo. Clúdóidh sé sin é so. Bónas beag mar chúiteamh. Cén cineál amadán thusa? Cad a bheidh agat? Pionta. Dá phionta le do thoil. Caithfidh go raibh an-mheas agat air má tháinig tú an bealach ar fad anall as Londain le haghaidh cúpla ham sandwich agus seisiún ceoil. Bhí, cinnte. Thug sé mo chéad start dom sa Newsletter. Sé bliana ag obair leis anseo i mBéal Feirste. So, nuachtán Gaeilge. Rob, seo mar atá sé. Is fear gnó mé, tithe agus eile. Maidir leis an pháipéar, 50% tax dodge, 50% gaisce. Go maith don teanga is go maith domsa. Ach. Ach. Tá an margadh tithíochta ina chéas agus anois tá mé ag brath ar an bpáipéar. Le bheith fírinneach, níor choimeád mé súil air agus anois níl ann ach gléas fógraíochta do gach sórt amadán. In ionad mo chuid airgid a bheith sábháilte, tá sé ag imeacht le sruth. Déan rud éigin faoi, mar sin. Sin atá mé ar tí a dhéanamh. No, no, no agus no arís. Lá amháin, má mheasann tú nach fiú é a shábháil, dúnfaidh mé an áit. Más é do thoil é. No. 2000. Ciúnas le bhur dtoil, tá rud éigin le rá agam. Seana-chara liomsa is ea Rob Cullane. Fear a bhfuil neart taithí aige sa ghnó seo. Bhí sé ina thuairisceoir den scoth agus tá sé anois mar chomhairleoir sinsearach. Agus is chun comhairle amháin a thabhairt dúinn atá sé anseo. Beagáinín time and motion, mar a déarfá. Rob? Sin é go díreach. Leanaigí ar aghaidh mar is gnáth. Lig oraibh nach bhfuilim anseo fiú. Cé dúirt é sin? Ar aghaidh libh! Rob, an treo seo. Michael, nach bhfuil tusa ag dul amach fá choinne buns? Mise chuig inné. Agus skinny latte domhsa. Aon duine eile? Management consultant mo thóin. Liquidator, sin an t-ainm. Beimid ar shiúl roimh am lóin, fan go bhfeicfidh tú. Do bharúil an ea? Ní minic a fheiceann tú páipéar sa tionscal seo anois. Ah, seo é. Ba mhaith liom do thuairim a fháil faoi seo, ós tusa an tuairisceoir sinsearach. Stróc leat. An preaseisiúint seo ón Northern Ireland Kickboxing Association, i mBéarla a bhí sé ar dtús, ach ansin chuir tú Gaeilge air sular thosaigh tú á subáil. Aye. Tógann sé sin go leor ama. Sin í an cheird. Meas tú bhfuil mórán suim ag do chuid léitheoirí i kickboxing? Bheadh iontas ort. Agus North of Ireland Kickboxing a bheireann muidinne orthu. Gabh mo leithscéal? Athraíonn muid an t-ainm go North of Ireland Kickboxing Association. Polasaí eagarthóireachta. Ach The Northern Ireland Kickboxing Association a thugtar orthu go hoifigiúil. Ní anseo. Bhfuil éinne chun an fón sin a fhreagairt? No, no, ní mise. Tabharfaidh mé é seo do Chormac nuair a thiocfaidh sé ar ais. All right? Fan, fan second. All right, slán. Yeah, yeah. Agus sin an praghas atá ar leath-leathanach. Ceart go leor. Slán. Bhuel, cad is féidir liom a dhéanamh duit? Bhí rábáil ag an siopa seo inné. Ar thaispeáin tú é seo do na péas? Mo thóin. Tá sé seo iontach, dáiríre. Dochreidte. Tar isteach. Tá níos mó ná sin agam. Ana-dheas. 500. 500 cad é? All right. Thabharfainn duit é agus fáilte ach ní hé polasaí an pháipéir é. Tógfaidh an Irish News gan stró é. Nó an Tele. 200 mar sin. Brón orm a mhic no can do. Bhí fhios agam é. Scor a bhí. Níl sa pháipéar seo ach cac mada. Right. Lón. No. Hey! Fan nóiméad! Tá an pictiúr sin ag teastáil uaim, saor in aisce. Agus cad chuige a ndéanfainn sin? Dílseacht don áit. An áit? Cén áit? An ceantar seo. An mhuintir seo. Tuigim an scéal. Leanfaidh an boc sin agus a chairde ag robáil leo mar ní sheasann aon duine ina gcoinne. Sin rud is féidir le nuachtán a dhéanamh, seasamh le daoine nach féidir leo seasamh ar a son féin. Éist, a mhic, tá an páipéar seo ar an dé deiridh ach fós tá jab le déanamh. Níl pingin againn. Caithfidh tú scaoileadh leis an bpictiúr sin ar thada. Sé do dhualgas é. An-deas, ach ní mise do mhac. Maróidh an stuif sin thú. Tá sé go hálainn. Bhfuil tú ag baint sult as? Nó as bheith ar ais? I mBéal Feirste? Bhuel, tá sé athraithe go mór. I slí eile, níl. Thaitnigh sé liom. An méid a dúirt tú ar ball. Ní dhearna sé aon mhaith. Bhuel, tá sé díreach i ndiaidh é a chur chugam. An pictiúr. Conas ar éirigh leat é sin? Mar ní dhíolann mise choíche. Maith thú. Bhí sé de cheart againn cuireadh a thabhairt duit teacht ag lón linn. Síleann achan duine go bhfuil tú anseo leis an Aodh Gúna agus mar sin cloíonn muid le chéile cosúil le clann. Clann aisteach, cinnte. Dysfunctional. So, bhfuil tú le muid a roinnt? Conor McDevitt. Conor McDevitt. Mac an athar. Cé hé Conor McDevitt? Fear nach mbeidh ar an leathanach tosaigh. Cén fáth nach mbeidh? Tá sé in réim againn. Níor cúisíodh é. Beidh muidinne ag déanamh dochar don. Tá gunna i láimh amháin aige agus an t-airgead a ghoid sé sa láimh eile. Caithfimid é a fhágáil. Tá tú scanraithe roimh a athair. Cé hé? An-scanraithe atá mé, Alex. Ach pragmatic. Janine. An síleann tusa gur chóir dúinn mac Paddy McDevitt a chur ar an leathanach tosaigh, ag robáil siopa? Stróic leat, más mian leat a bheith gan jab amárach. Ní thuigim, cé hé Conor? Más é an Paddy McDevitt céanna a bhí ann agus mise óg, is droch-airteagal é, gan meas madaidh aige ar an dlí ná ar dhuine. Céard tá ar siúl aige ar an aimsir seo? Fear gnó é, le go leor contacts maithe. Ní gá dó ach an focal a rá agus cuirfear deireadh le pé fógraíocht atá againn. Tá cúrsaí go dona anois ach chuirfeadh sé sin go tóin poill muid. Ach ní féidir linn gan bacadh leis. Tusa, an fear mór ón Guardian, cad é atá le rá agatsa? Bhuel, is saol difriúil anois é. Céard a dhéanfaí féin? Rithfinn leis. Scéal iontach é. Maidir le McDevitt agus bullies mar é, ba chóir dúinn seasamh ina gcoinne. Go díreach. Is fuirist duitse sin a rá. Ní chaithfidh tú maireachtáil anseo. Bhuel, níl ann Ní ach. tusa a bheidh ag iarraidh fógraíocht a dhíol le daoine go bhfuil an cac scanraithe astu. Cén fáth nach gcoinníonn tú ort le do time and motion agus lig dúinne amharc i ndiaidh an pháipéir? Alright, ceart go leor. Ní bhaineann sé liom. So, tá scéal eile de dhíth orainn don leathanach tosaigh. An scoil sin i dTuaim. Ní tusa atá i gceannas anseo. Is mé an tuairisceoir sinsearach. Is tú an tuairisceoir is sine, ní hionann sin is. Sin rud is maith liom a fheiceáil, mionphlé eagarthóireachta. Cad í an fhadhb? Tá an pictiúr ar fheabhas, gan dabht. Cuir fráma air más ea. Níl mar atá a fhios agatsa cad a d'fhéadfadh McDevitt a dhéanamh. Is cuma, sin an tseachtain seo chugainn. Is fuirist dhuitse é sin a rá. Ok, ok, stopaigí. An tslí atá cúrsaí, tá seans nach mbeimid ann an tseachtain seo chugainn. Cormac, cén t-am a bheimid ag dul chun cló? Cionn uair a chloig. Right. Ullmhaigh 2 leathanach tosaigh, ceann leis an scéal agus ceann gan é. Tiocfaidh mé ar ais chugat. Rob. Paddy, Hi. Cormac. Bhuel, Rob Collahan, cad é do mheas ar an pháipéar beag seo? Tá tú ag cailleadh go leor airgid. Bhí a fhios agam sin. Tá bean na bhfógraí ag cur 20% ina póca fhéin. Janine? Dáiríre atá tú? Tá na blianta caite ag Janine anseo. Is an fhadhb is lú atá agat. Molaim thú, tá tú ag cur amach páipéar Gaeilge le agenda ar leith do phobal faoi mhíbhuntáiste agus ag iarraidh brabach a dhéanamh i lár recession. Tá tú thar a bheith dóchasach nó tá tú as do mheabhair. An dá rud, b'fhéidir. Féidir é a shábháil? Mar atá cúrsaí faoi láthair, ní féidir. Conas, mar sin? Bhuel, gan dul domhain sa scéal, déan páipéar nuachta ceart as. Níl suim ag éinne i propaganda. Scéalta fiúntacha, dearadh nua, scéalta reatha ar Twitter, Facebook, cruthaigh suíomh gréasáin maith. Cic sa tóin go bunúsach. Nóiméad ar bith anois, cuirfidh an banc glaoch ar an gcailín óg sin a rá léi gur bounceáil an cheque sin a thug mé di. Agus é seo? Níl rudaí éasca, a chara. Sé an nuacht an tseans deireanach atá agam. Bhuel, tá do chosa nite mar sin. Rob, bíodh ciall agat. Tá airgead ann. Cash flow, sin eile, cash flow! Bhí sé chun an sack a thabhairt do gach duine agaibh, ach níor lig mé dó. Ceann eile. Péire. Le seic atá tú chun íoc astu, an ea? Rob Collahan, Rob an Guardian. Inis é seo dom Rob an Guardian, conas tá an Guardian ag caitheamh leat an aimsir seo? Hm? Is minic ciúin ciontach. Cad tá uait? Ní inniu ná inné a rugadh mise. Chuir mé cúpla ceist. Ní bhaineann sé leat. Ní bhaineann, go fóill. Chuala mise nár oibrigh tú ann le tamall, go bhfuair tú isteach i dtrioblóid agus tú ag freelanceáil do tabloid éigin. Ar mhiste leat insint dom faoi? Cén fáth sa. Ok, ok, tóg go bog é. Níl mé ach a rá go bhfuil an ceart agat. Ní bhaineann sé liom. Ach phone hacking? Sin scéal eile. Ní raibh aon. Céard a cheapann tú atá. Ah, look it, ná bac. An rud céanna arís. Maith go leor, tá brón orm. Ní raibh mé. Séard tá mé a rá, Rob, séard tá mé a rá ná go bhfuil an bheirt againn sa chac faoi láthair. B'fhéidir go n-oirfeadh sé duitse a bheith ar ais anso in áit nach gcuireann an ráiméis sin isteach ná amach ar éinne. Oh shit! Paddy McDevitt. Cén dóigh a bhfuair sí? Mr McDevitt, fuair tú mo theachtaireacht, feicim. Teachtaireacht? Cén teachtaireacht? Bhuel, tá muid ag déanamh píosa ar na robálacha sa cheantar agus shíl muid gur mhaith leat ráiteas a thabhairt dúinn mar dhuine Cé atá i gceannas na háite seo ó thug Kelly na bonnaí leis? Duine ar bith, tá muid ag obair linn. Anois, na robálacha sin? Dubh an negative sin. Negative? Níl sa 20ú haois atáimid. Tá pictiúr againn de do mhac ag robáil siopa. Any comment? Má smaoitíonn tú fiú an pictiúr sin a úsáid, Gheobhaidh mise ordú cúirte sula mbeidh seans agat broim a ligean. Seo on the record, glacaim leis. Is duine de mhuintir Cross thú, nach ea? Bóthar Beechbridge. Hm. Cormac! Tá an pictiúr sin de dhíth orm. Anois! Gabh agus faigh é. You shall not pass. Paddy, tig linn é seo a shórtáil. Díreach faigh an bloody rud. Coiscéim amháin eile agus beidh tú le fáil. Diarmaid Black. Shíl mé gur thuig tusa cad é atá le do leas. Bhuel, d'imigh sin agus tháinig seo. Do bharúil? Tá pictiúr agat de mo mhac agus tá mise ag iarraidh go bhfaighidh tú réitigh dó. Beidh sé ar an leathanach tosaigh. Agus cé thusa, inis domh? Eagarthóir nua An Nuacht. Eagarthóir gníomhach, gníomhach sealadach. Agus mar eagarthóir. Gníomhach sealadach. Sílimse gur chóir duitse smacht a chur ar do mhac 's gan a bheith ag bagairt orainne. Bagairt ab é? Níor thosaigh mise ag bagairt go fóill. Beidh an áit seo dúnta i gceann seachtaine. Beidh tusa agus mise ag caint arís. You shall not pass. Oh God. You shall not pass. Oh Michael, Michael, Michael. Bhuel, cad é do mheas? Is maith liom an comhartha ceiste. An gclúdaíonn sé sin? Sílim é. Síleann tú? Gabh leis, ní rachaidh mé níos faide ná sin. Beidh mé sásta má dhíolaimid cúpla cóip. Tabhair dom £100. Cén fáth? Airgead tirim. Agus do chuid eochracha. Shit. McDevitt. Bastard. Níl ann ach pictiúr. Níl a dhath speisialta fá dtaobh de. Bhí mé san áit cheart ag an am ceart. Ní hea, pictiúr den scoth atá ann. Seo dhuit. Níl duine as 100 a bheadh ábalta pictiúr mar sin a ghlacadh. Fiú agus iad san áit cheart ag an am ceart. Ba mhaith liom níos mó a fheiceáil. Rinne siad smidiríní de mo fón. Gheobhaimid ceamara duit. Top of the range. Well, mid-range, b'fhéidir. Tar isteach ag an oifig amárach. Fáilte abhaile. ea an chéad uair eile ar Scúp. Bíonn sé deacair ar Alex a bheith féaráilte le Mark nuair a fhaigheann sí amach gurb é sin a mharaigh iníon léi le cara léi i dtimpist bóthair.